David Williams ydw i, dwi'n byw yn Llendair yn Sir Gar. Mae da fi diagnosis o anhwylder pegwn neu bipolar disorder. Jyst mae'n sôn tipyn bach am fy nofriadau gyda gwasanaeth iechyd meddwl yng Nghymru. Step cynta, step anoddach felly oedd mynd i weld y meddyg teulu a trafod y problem. Dwi'n digon lwcus ble dwi'n byw. Mae ddygfa teulu, mae pob meddyg, mae pob nurse, mae pob un sy'n gweithio nawr yn siarad Cymraeg. So yn siarad i'r meddyg teulu oedd yn peth digon roedd i wneud. Wedyn ces i referral i weld y tîm cymuned iechyd meddwl. Gwasanaeth da, ond oedd y boi na fwy ffain, ond oedd yn bwy siarad Saesneg, fwy di-Gymraeg. Ar ôl ni, wedyn cael referral i psychiatrydd unwaith eto rhywun di-Gymraeg. Ar ôl ni, cael y diagnosis a wedyn cael mynd ar rhyw cwrs 10 wythnos, sef cwrs o ddysgol pegwn, sef psychoeducation yn gael fe. Oedd yn cwrs arbennig o dda, oedd 5 ohonyn ni ar y cwrs, 4 yn siarad Cymraeg, 1 ddim, ond oedd popeth yn cael ei wneud trwy gyfer y Saesneg. Oedd y cwrs yn dda iawn, nes i ddysgu lot, fi wedi cael help arbennig o dda, ond y peth yw, heb ofyn am gwasanaeth Cymraeg, chi ddim yn ei cael e. Jyst yn cael popeth yn digwydd yn naturiol trwy gyfer y Saesneg. Pan mae rhywun yn teimlo'n isel, pan mae rhywun yn teimlo fel mae angen help arnyn nhw, sdim cryfder dyn nhw, sdim cryfder meddyliol dyn nhw i ofyn am pethau trwy gyfer y Gymraeg. A mae'n gallu cael effaith mawr, achos mae pobl yn ffili mynegu eu teimladau yn iawn trwy gyfer ei ail iaith. So mae'n gallu cael effaith ar y math o driniaeth ti'n cael, mae'n gallu effeithio bywydau i gweud y gwir. So dyna fy mrofiad i, gobeithio bydd fy mrofiad yn helpu newid gwasanaethau yng Nghymru, cos mae'n rhaid i ni cynnig gwasanaethau Cymraeg i bobl heb disgwyl iddyn nhw ofyn. Diolch yn fawr.